Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Masuwa mallulla majilla mataq llaqtanchik awqan kichka wawqillakuna palaykuna kaynata chaykaramchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan lunes mamallay mama lunes piña kimsa punchaw agosto killa agosto wayra manaraq ancha chayamuchkanraqchu costallataraqsi pukukacharichkan kaylaman manaraq agostotaq riki aw Santiago killa chaynallataq riki llapa uywakuna markana killa chaynaq kay hayninpa sabaota karqa kay allpapa punchawnin. Taytanchik sutinpi rimakuykullay horanchik a ver 8:19 mamallay mama 10 minutitos tardechus karusqa. Bueno, karqa riki pequeñas fallas técnicas ancha allichaykunchik hinaspa yaykuykamuchkanchik. Imachapas siempre perdichkantaqma hinaptin a veces chay allichachaykuy demoran riki aw. Pampachaykullaychik pampachaykullaychik horanchik kaypiña lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales plataformas digitales chaynataq riki enlace ojalá kaykullanmanraq a través de radio agricultura 100.5 y 89.7. Ah, bien, wawqichalay panichalay chayraq chayaykamullanchik wasillaykim llaqtachallaykiman willakuykunata qhiperikuykuspa chaynaqa kay chiqap chaymanña yaykullasunchik mas rimariykuna. Por ejemplo, Trujillomanta kay pachamanta, manaraq kay pachamanta rimaykuchkaspa, sichum qam kachkanki candidato al centro poblado consejo menor llaqtaykipi qampaq kay willakuy wawqillakuna yanapaykusaykiku plan de gobiernoykiwan capacitación personalniyki chayna campaña ruwanaykipaq kayta wakta rimanki kaynachata waknachata nispa yachaykachisaykiku may lawpi kaptikipas localnikiman rispapas o distritoykiman rispapas o llaqtatapas o personal equipo técnico igual rika diferentes temas. Bueno, chaynaqa wawqichalay panichalay kay willakuytaq riki chayarimuchkan manaraq kay willakuyman yaykuchaykuchkaspa kay Senami niwachkanchik kay norte lawtas nishuta hikutaykuchkan wawqillaykuna pallaykuna rupay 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 chayaykamuchkanña hinaptinqa ima pasakunqa de que chakikacharinqa ya imakunapas aw chakikacharinqa chay mana allinchu wawqillaykuna panchallaykuna norte lawta mas rupay afectanqa niwachkanchik hasta 36 grados 36 grados mamallay mama junio a ver cuerpoykita hapikuykuy kay rikraykita chay rikrayki chayna temperaturayuqsi kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay wayra kay clima kay punchaw juni wawqi juni junicha sumaqlla riki juni riki norte lawkunapaq mientras kay ñuqanchik lawpaqqa chiri chiricha fresco niqchalla chiri chiricha pero punchawqa yaqa ruparimuchkanña ruparimuchkanña. Mas rimari wawqillakuna pallaykuna chayllataq kay chinkaqkunata chinkaqkunata maskaykullasunchik wawqichallay panichallay hinaspa riki. A ver, kaychaman churakuykusaq kayta. A ver, un ratito. Ahora sí. Kaypi riki chinkarunman kasqa Raquel Fiorella Rojas Alvarado, 12 añitos, 12 watachayuq, chinkasqan punchaw pachakusqa pantalón yin plomo chispas, polo blanco, casaca azul. Chayñataq riki chay casacan riki Institución Educativa José Gálvez nisqanman perteneceq, yana zapatillan, ruyaq zapatilla, mana yanachu, yana zapatilla, kanmi yanapas, ruyaq zapatilla, pay chinkarusqa kay 1 de agosto, uqllaykuna, Juninpi wak Río Negro nisqanpi, mamallay, mama, wak Río Negropi chinkaramun kay panichallanchik, chayta riki maskaykuna kachkan. Ari qatiqnin, qatiqnin, aykunallan kayta churaykusunchik. Qatiqninta churaykamunanchikpaq, ya está. Panichanchiktaq paymi Nicole Luana Pinedos Palacio, Pinedo Palacios, 12 añitos. Paypas igual yunkapi kay iskaynintaqa engañarunkuchusmi, eh? Ima cuentowanpas, 13 watachayuq, polo Marriott, pantalón tipo palazo, cuadros marrón nin, y chayñata sandalias negras. Paypas pay 1 de agostota kay Juninpi wak Satipupi wak Río Negro nisqanpi Junin panichanchikpas igual chaypitaq, y iskayninku chay lugarllamanta, mamallay mama. Chaynallataq hina kay hawallanmanña churarimusunchik Fabiola del Rosario Samame Espinosa, 16 años. O mana riki chay lluqsisqan punchaw ima pachawan pachakusqantapas willawanchikchu, pay riki Limapi, kay hina Limapi, Lima centropi chinkarullanman kasqa. Chaynallataq kay warmachapas, a ver, warmacha huk 2 watachayuqlla, Lian Alfonso Iparraguirre Seclén. Chay chinkasqan punchawsi pachakusqa riki kanman kasqa warmacha polo blanco, logo de Mickey Mouse, Mickey Mouse logochayuq chay polochan, pantalón en azul, sandalia azul. Paypas kay 1 de agostota chinkarullasqa Lambayequepi, Olmospi. Kay panichanchikpas igual, 1 de may, agosto, mamallay mama. Agosto killa apakuchkan warmakunata. Kay panichanchikpas kay hawallanmanña, Marita Machaca Ochoa, 31 años. Pay ima pachawan lluqsirqa calleman mana yachakunchu, paypas chinkarun, wawqillaykuna, payqa chinkarun kay 31 de juliotaraq Limapi, kay distrito Villa María el Triunfo nisqanpi, Limapi. Chayñataq Justin Davy Ramos Collachagua, 15 años, pay chinkasqan punchaw pachakusqa buzo plomo, casaca crema, polo rojo, zapatillas negras. 1 de agostota chinkarusqa kay Limapi, Villa El Salvador nisqanpi. A ver, más, masraqchu kachkan, chayllaña, suqtalla kaypi listaman hina, chamarraqchu kachkan. A ver, maskapachaykusunchik. Payta no sé sutincharqanchikñachu hayninpi imayna, pero yapachaykusunchik. Kay chawpiman churaykusunchik, paymi Daniela Jarel Rojas Quispe. Pay 16 añitos, chinkasqan punchaw pachakusqa pantalón buzo gris oscuro, polera ploma, capucha, cierre delantero, zapatillas cremas. Pay 29 de juliotaraq chinkarusqa Limapi, Rimacpi, distrito de Rimac. Chaypi wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa riki willakuykunaman yaykullasunchik. Pachakuyu. Qayna punchaw, kunan punchaw allinta pachakuyu wawqillaykuna pallaykuna pasaykarin. Y yaqa sapa punchaw, yaqa sapa punchaw pachakuyu pasakuchkan. Kunanqa maypiñataq pasakurun Huánucopiña hayninpa Ucayalipi 5.7 chu 5.1 pasarqa Ucayalipi. Kunanñataq Huánucopi, Huánuco kay Pucallpawan lindapiña 5.7, 5.7 wawqillaykuna pallaykuna. Waklawpiqa mana yachakunchu si chaqwarunchu wasikuna wichinchu imaynaya posiblemente, pero mana kay Chupacapi hinachu, Chupacapiqa chay volcán chay ladochallankupi kasqanrayku o kay accidenteta ruwarun riki wasikunata lliw mastarun. Kay 5.8qa o 5.7 6 kamaqa manam wichichinchu. Laqla pirqakuna, alayrilla wasikunallatam urmachin wichichin. A 53 kilómetros noreste de Aucayacu, Aucayacupi wak provincia Leoncio Prado nisqanpim kay pachakuyu pasakurun. Pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna pachakuyukunaqa. Yaqa pichqa pachakuyu wawqillaykuna pallaykuna pasakun qaya maykunapi kay Satipupi ña nichkanchik yaw kay punta qallariq. Kaymi kachkan riki kay Huánuco, Huánuco. No, no, este es otro, Huánuco es otro, otro es Huánuco. Mallay mama. Entonces, Huánucopi huk, a ver, hukñataq Satipupi 3.5 wawqillaykuna pallaykuna 11 de la noche, chisi 11 de la nocheta pasakurqa. A 17 kilómetros noreste de Satipo, Junín, nina Juninpi kay pachakuyu 3.5. Chaynallataq huk pachakuyupas pasakurqataq hina chay horatataq masllataña maw. Kay Satipopiqa 11:05, hukñataq pasakurun 11:55, hina kay 3.5, hina 3.5, imaynanpitaq llumpayta 3.5 pasakuchkan, algo raro. Sureste de Corongo, Ancash, Ancash piña wawqillaykuna pallaykuna, Ancash piña. Pasakurun chay 3.5, 11:55, hatiqllanman a 2:36 de la mañana, tempranoña, kunan achikyay pachamanña, igual 3.5, 8 kilómetros sureste de Víctor, Arequipa suyupi. Ay, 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 hukpas, hukpas, pachakuyu 5:11 de la mañana ya rampa rampa achikyaqtaña. Tarapoto San Martín nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Pachakuyullaqa yanqaña. Al por mayor, al por mayor wawqillaykuna pallaykuna pachakuyu. Mallay mama. Llumpay pachakuyukuna mastakacharichkan, manchakacharichkan, pasakacharichkan llaqtanchikkunapi. Mastarun porque qayninpa Chupacapi mastarun, chaytam yuyarichkanchik. Kay 5 puntomanta hanayman, 5 manta hanayman seguidos pasachkan. Primero Chupacata pasaron, chaymanta wak nortepi pasaron, wak Lambayequepi, Ucayalipi, kunanja kay Huánucopiña. Huánucopiña kunan pasarusqa. Kayqa chisi 8:42 de la noche, chaymanta qallakuykusqa taspikuyta. 8:11 de la noche, 11 de la noche iskay, 12 de la noche, 5 de la mañana. Llumpay pachakuy wawqillaykuna pallaykuna, manchakuypaq, manchakuypaq. Kay Chupakamantaq kutisunchik wawqillaykuna pallaykuna rimarinanchikpaq. Chupakapi wawqillaykuna pallaykuna ima pasakun de que yachasqanchik hina nisyuta riki afectaron, achkasu kachkan damnificados, hinaptin wawqillaykuna pallaykuna chay achkasu kasqanrayku apoyota necesitanku, karpata distrito, gobierno regional quytaqa quykullan, mana haypanchu paykunapa, mana achkachu kan karpanpas. Chay primero chayta quykus pichqallata, qhipanta yapachaykunku riki huk iskayta, voluntariokuna huk iskay karpata apanku, chayllay haypanchu. Necesita 50 carpas nichkaraku. Pero kay mama Keiko chayarun hinaspa riki niykurun kay Huancayoman chayaruspa, kay Chupakaman chayaruspa, kay naykichiktam institución educativapas chaypi turnasqas kachkan, sasachakuypis kachkan, chayta nin ruwachipusaykichik módulo educativo nisqan módulo instalachipunqa. Chaynallataq niykurun wasikunata ruwachipusaykiku puro módulos, pero tipo domo, domochatas ruwachipunqa. Chaynallataq riki apoyokunata nin kaynata nispa. Aunque mana kay Huancayomanta rimaspachu, sino kay fenómeno del niñomanta rimaspa, paykunapa, nisunchik paykunapa nispaqa Keikopa, ministronkunapa, congresopa sueldon fijo, riki, aw? Pero kay apoyopaq, kay pachakuyu pasakuptin, utaq norteta kay fenómeno del niño afectan hinaptinsi mana haypanqachu qullqi. Chaymi nichkan apoyota mañakamusaq huk lawmanta, gestionamusaqmi apoyota. Entonces paykunapa sueldos millonarios, porque millonninpi chay sueldo mínimo 1300 imamam haypan. Keiko haykatataq ganan, Uf, chay mama Boluartemi kay achkalla achka qullqita dejaykun sueldonta. Casi 50 milta llapa chay bonontinkunataq ganakullachkan Keiko. Manaraq primer sueldontapas chaskinraqchu, chayraq chiki kay killa tukuyta chaskinqa, son casi 50 mil. Wawqillaykuna, pallaykuna, kay mama Keikopa sueldo. Manamiki chay sueldollachu kachkanmiki chay bono, chay rantipakunanpaq, kachkanmiki, por ejemplo, chay combustible purinanpaq, manam qullqinmantachu lluqsin estadomanta, pero chaykunatawan yupaykusunchik más de 50 mil wawqillaykuna, pallaykuna, riki mama Keikopa sueldo fijo, chayraq riki kay killa tukuyta señalamunqaku, pero más de 40 mil, 36 mil, 42 mil chaynakunaman yupachkaranchik chay puntata. Pero wawqillaykuna, pallaykuna, kay Huancayomanta rimachkan chay Chupacamanta, imataq pasakun? Ñam campaña tukunña chayta nisunchik wawqillaykuna, pallaykuna, pero kay mama Keikos kay Chupacata chayarun campañapi hina. Pero imaynata chay campañapi hinaqa si yanapasaykichik kaypi wakpi nispataq chayarunqa. Portátilninta apakuykuspas chayarusqaqa. Imaynataq chay portátil yachanchikña runakunata huklawmanta runaykita huñurachinki hinaspayki campesinowan pachaykachinki, son funcionarios, son trabajadores o son sus seguidores, ¿ah? Pachaykachinku campesinoman, pachaykachinku o kayna chakra runa chaytas apasqaku wawqillaykuna, pallaykuna, ese es el colmo. Ñaqaya kaypi nichkan, kayta hurquykusunchik. Está show armado en Huancayo. Por ejemplo, wawqillaykuna, chaypi runakunata apasqaku portátil huklaw llaqtayuqkunata. Hinaspan mana riki chay zonapi ni celularpas funcionasqachu kay directota kikin llaqtakuna chay transmitinankupaq, todo es grabado. A propósito riki apaykurqaku mantenimiento imayna nispaya. Ni prensa wawqiya, ni prensa alternativa, solamente prensa ayayera kay chay runakunata abrazaspan prometikusqanta grabaspanku ay campesino chaskichkan kuyakuyllawan maqtachata Huancayopaq kuyanku kay Keikotaqa nispa publicanku riki wawqillaykuna, pallaykuna. chay portátil runakunata, o sea chay apasqanku runakunata abrazan yaqa chay llaqta runata hina wawqillaykuna pallaykuna. Imama chay engañoqa wawqillaykuna pallaykuna? Nispa chay prensa limeña llapachallanku, tanto televisión, tanto radio, tanto periódico publicamunku que con Huancayota chayaron chay chay llapa cerronkunapa chay izquierdapa chayñataq kay naman riki Huancayopi allinta votachaykurqaku kay Sanchezman. Votante de Sanchezta apoyaykun kay Keiko miki allin warmi nispa publicamunku. Pero en realidad mana chaynachu kasqa. Ay kaypi, a ver, Pavel yachay wasi kay publicacionniykita publicaykurusaq kaynintakama. A ver, ima nin. Fíjate lo que han mostrado y fíjate la realidad. Hay muchas personas que empiezan de alguna manera a... Uno lo ve y dice, oye, pero esta presidenta pues, es la más querida que ha tenido en la historia del Perú. Bastante peligroso. Solamente los rojos tampoco no la quieren. Mira, oh, lo máximo, ¿no? Ahí está, mira, con los niños, con los ancianos, con los damnificados. La presidenta continúa, en realidad, recibiendo... Ahí está, esa es la señora que vale la pena, ¿no? Nosotros... Pero van a ver ustedes la realidad. Todo ha sido una mentira. Todo un show armado, burlándose de todo el Perú. ¿Qué les pareció la llegada de la señora Keiko? La verdad, de lejos no nos hemos visto porque mucha gente de otros lugares han venido, ¿no? Y no son gente de acá del pueblo. Ha llevado gente que no es del lugar. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, runakunaqa manas huancaínochu kasqa, sino huklaw runakunas. A ver, tukuchaykuchun kayta hinas huk video. Ha llevado gente que no es del lugar. Ha hecho aparentar la señora Caos que hay gente que la quiere, que la abraza, que la aplaude. No ha dejado entrar a la prensa regional, han bloqueado a todo el mundo. ¿Cuánto tiempo la gente ha estado engañada? Y uno ahora se pone a pensar, ¿no? En los años 90, cuando no existía el internet, cuando no habían redes sociales, cuando el pueblo no tenía pues su prensa alternativa, cuando la gente no tenía un teléfono para grabar, cuando las noticias demoraban en llegar y no había todos los medios que hay ahora, Fujimori tenía a sus camarógrafos, tenía a sus guionistas y hacía una puesta en escena, ¿no? ¿Quién podía refutarlo? ¿Quién podía contradecirlo? ¿Quién podía tener la verdad? Nadie. Tú solamente veías a través de América Latina, ATV, o por los periódicos, ¿no? Expreso, Correo, El Comercio. Solamente podías ver lo que ellos querían que tú veas. Porque la señora Caos, repito, ha ido con todo su equipo de camarógrafos pagados con la plata de todos los peruanos a hacer puro show. Con gente que ni siquiera era del lugar, ¿ah? Ha llevado una portátil. Qué miserable jugarse con todo esto, ¿no? Sabiendo que hay familias que han perdido todo. Lleva su portátil, no deja pasar a los que son incómodos. A la propia prensa le han bloqueado el paso. ¿Qué te puedo decir, no? Chaynatam kay campañata hina rurarusqa qayninpa. O sea, utilizaron wawqillaykuna pallaykuna llaqtapa sutinta, llaqtapa sutinta hinaspan chay periki runakunapas abrazan mamaykiku nispa waqasparaq, pero mana chiqap llaqtayuq runachu chayqa, sino runankuna, eso es su portátil. Seguramente chayna ña preparasqaña kachkan maytapas rinqaku, qatinqaku hinaspa riki chay campesinon pachakuykuspa, llaqta runaman pachakuykuspa asuykunqaku, paykunaqa asuykun. Pero chiqap llaqta runaqa manas ni asuykusqapaschu. Chiqap llaqta runaqa ahí está, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Keiko mama Keikota rechazasqaku. Ahí está. Ahí está la grabación, wawqillaykuna, pallaykuna. Ima nichkantaq kaypi, a ver, uyarisunchik. Ahí está. Chaymi llaqta runa, waqay. Ni policiakuna ni yaykuchisqapaschu. ¿Ah? Ahí está. ¿Ah? Rechazo de hacia Fujimori, Huancayopi. ¿Ah? Pero prensaqa prometikunmi kayta wakta, aqtachatam kuyasqaku kay mama Keikotaqa yaqa imatapas hinaña mamankuta ima chaskikun. Ahí vienen. ¡Ratera, ratera! De todo le han dicho a Keiko. ¡Basura, corrupta, mafiosa! Incluso habían hecho su atención integral, ¿ah? Atención integral nintinta. Chay programa social kunapiwan risqaku ayta pensión 65, otras oficinas más, chay atención integral tarik manachu kay Huamangapis kay Vinchospipis ruranku, huklakunapis ruranku atención integral, ahí está. Ahí está equipo de pensión 65, machakuna. De todo le han dicho a Keiko. Pero chayta prensa limeña publicanchu kaynam rechazarullanku mama Keiko, no, ahí han dicho, no, mama Keikota chaskikunku mama Dinaña kaqaya nispa, rikaw, fotos editados, videos editados y con personas ajenas, extrañas, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Kaqa kaypi, kay publicación nichkan, policías salvan de linchamiento a Keiko en Chupaca. Keikotas yaqalla linchamientota ruwarusqaku wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, ¿qué tal? Alabakunraq riki. Prensanwan, prensa vendido wawqillaykuna, pallaykuna, riki. Qaya Keiko chayarun, ¿no? Hinaspan prometikuchkan. ¿Ah? Por ejemplo, wawqillaykuna, pallaykuna, kay mama Keiko rinqa Arquipata. Arquipata rinqa. Arquipeñokuna ima nichkantaq? Hamuylla, hamuruyqa. ¿Ah? Está. Los trabajadores rechazan llegada de mandataria Keiko nispa publicaykaramunku. Sectores de Arequipa cuestionan mensaje a la nación. Solo se anuncia un proyecto de metro para región. Nispa nichkanku chayñataq faltan continuidad de los proyectos Majes, Sihuas, Gasoducto Sur, chaymantaq rimanchu. Así que no venga Arequipa nichkanku, ama hamuchunchu nispa nichkanku. Ay, ay, ay. Ay, ñuqanchiktaqa riki kay prensa limeña maqtachatam riki radionta, televisionnin, periodiconta, incluso redes sociales ninkunata publicamunku ñapas ñapallatañam Keikopa favorninpi rikaw mandataria chayarun, fotokunatapas llaqta runata abrazasqanta, no era llaqta runas, eran portátil wawqillaykuna, pallaykuna, así que riqsiychik, yachaychik imaynatam mama Keiko gobernachkan. Castillo chayarqa kikin llaqta runa chaskirqa. Castillotaq kikin llaqta runapunim chaskirqa, manam kayna portátilkunaq chaskirqachu. Desde Boluarte yaykurusqanmantam qallakuykun rechazo wawqillaykuna, rechazo. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari. A ver, imataq kaypi pasakuchkan. Chachaykullawaychik kaypi publicacionniykuna chinkarun. A ver, a ver, manachu guardarán imayan chay. Medio raro mis publicaciones no hay. Bueno, yaqachaykusunña. Bueno, kay políticamanta rimachkanchik, chaytaña nina tukurusunchik rimayta. Ima pasakuchkan wawqillaykuna, pallaykuna, de que kunan Castillotaña procesanqaku kay wañusqakunamanta. Yachasqanchik hina riki 70 runa wañukurqa protestawan, hinaptin nichkan Aníbal Torreswan Castillo kay llapa runata sayarichik nispa nirqa. Tinmi protesta rik Ayacuchopi, Apurímacpi, Cuscopi, lliwchapi karqa, hina chaypi Limapipas, toma de Lima, Punopi principalmente. Y chaypim wañukurqa, así que culpable es Castillo, kunan Castillotas uchkuwasiman, uchkuwasipiña tiyachkan, pero mana kacharinankupaq chay procesoña qallaykun, 70 fallecidos por culpa de Castillo, ahí está. Kunan investigación qallakuykun 70 wañuymanta, pero como cabeza de las muertes dices Castillo y Aníbal Torres. Ari chay fiscaliapi preparasqa kachkarqañam denunciakuna kachkar chay fechalla rika, oh, diferentes instituciones como APRODE, como IDL, chayñataq wakiqkunapas, comisión Comiseta, Comisión de Derechos Humanos, etcétera, etcétera, paykuna ña chay fechalla denunciarqaku, chaypi nirqaku, ay, mama Boluarte huchayuq, ministronkuna, primer ministro, ministro de Interior, policiakunapa uman, ministro de Defensa, chay wakiqkuna. Pero kunanñataq hina chay denunciata hapiykunqaku hinaspa tikrachkankuña, no? Culpableqa Castillom karqa, Castillom wañuyman haykuykurqa. Castillochu wañurachirqa? Castillochu balearurqa? No. Militarkunam, policiakunam wañuchirqaqa. ¿Ah? Entonces, por rebelión, ahí está, nispan chayna tikrachkanku wawqillaykuna pallaykuna chayna tikraruspa Castillota hinalla uchku wasipi tiyachinqaku chayna chay política como Keiko kachkan hinaspa riki kay en vez de Boluarte acusanankuta kunanqa Castillotaña acusanqaku. Y como kay fiscalía kay Fujimoripa makinpi kachkan a través del fiscal actual fiscal wawqillaykuna pallaykuna y a la vez Tomás Galvez, actual fiscal Tomás Galvez y hinaspa chay Patricia Benavides son fiscales cuellos blancos, fiscales del Fujimorismo. Chayna wawqillaykuna pallaykuna paykuna riki chaynampataña qallarichkanku. Allinta kayta ruraykuchun porque eso va bueno chay huchayuq paykuna nispachik seguramente acusanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Bien. A ver, kaypi. No, kay willakuy chayakamun. Bueno, nos chayta analizaykusaq chaymantaña riki willarimusaq. Ay, willakuykuna siempre chayamuchkan riki. Chayna pasakuchkan. Siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna, siguisunchik kay partita rimariyta. Chayñataq Keiko riki ña campaña kaytaqa rimarqanchikña, rimarqanchikña kaypi, kaymanta, pero igual rimasunchik. Ari chay primer mensaje a la nación ninpi chayantaq campañanpi tukuyta rimar. Campañapiqa campaña es campaña. Ya kunan chay campañanta dejaykusunchik porque imatapas prometekurqachiki. Kay yunkata rirqa kay nata chay camaradankuta wañurachispa mama Keiko hinaptin imaninkutaq yunka runakuna. A ver, mi chela de 3 por 10. Haykapitaq chela de 3 por 10 kutimunqa? Chaytas exiginku. Cumple tu promesa nispa. Y no va a haber chela de 3 por 10, incluso va a haber chela a 10 soles, ¿ah? Porque llapa imapas subikamaytam qallaykunqa, qallarichkanña kanpas, ¿ah? Qallarichkanña, masta, masta subikunqa llapa imapas wawqillaykuna pallaykuna. Kunan limeñukunata, uff. Primero, chay anularurqaku chay huk peajeta, chay peajetas kunan kaqlla kutiykachipunqa chay naman rikaw, chay seguramente financista de Fujimori. ¿Ah? Chay concesionarioman. Así que peaje gratuito, Limapi no sé maylaw peaje kachkanpas. Chaytam anularachirqa kay López Aliaga. ¿Ah? Y kunanja chay peaje kutikuykunqa, así que van a tener que pagar nuevamente. ¿Ah? Chaynallataq kay trabajadorkunatapas despediyta qallariykunqa ña, chaypas anunciasqaña kachkan. Nin riki manam tupasaqchu ni pitapas maytapas su derecho de trabajo, pero voluntariamente te puedes ir. Te voy a dar tu incentivo, nispaqa, incentivo chaykitam qusayki, pasachakuy, Mana derechoykitaq ñuqaqa imanasaqchu haykanasaqchu, sino eso es tu voluntad, voluntariamente qamqa pasakuchkanki, así que yo ningún derecho laboral nisqanta ñuqaqa manam afectaykichu. Esa es tu voluntad. Pero ahí está tu platita, ándate nomás. Pasakunayki, pasakunayki punim nispas kunan ofrecimiento qallakuykun riki wawqillaykuna pallaykuna trabajadores del Estadopaq congresopi llamkaqkuna, ahí están los congresistas mismo, ¿eh? Congresoman apaykunku tanto tanto trabajador, a ver, a reducción de personal en el Congreso imapaq runankunata churachaykunanpaqmiki. Runankunata mamakiykus churachaykun cantidad runankuna kakuchkan suyakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna puestochata riki puestochata algún beneficio pues apoyasqanmanta paganan miki wawqillaykuna pallaykuna chaynapi paykuna hinalla apoyananpaq mana chayqa mana paganqachu hinaptinqa principalmente kaynakunata coordinadores, coordinadores locales, distritales, provinciales, tiene que pagarle pues. Mana paganqachu hinaptinqa chay coordinadorninkunatam llapa eleccionpaq chinkarunqa, así que uywakunan. Entonces, Congreso kachkan huntachaña diferentes instituciones kay pasaq gobiernokuna lliw huntarachin. Kunan nichkan rikaw, tiene que haber reducción de personal. Pero claro, mama Keikota ama acusanankupaq porque mana despido obligatoriochu. Ña kachkanña hayka runatam sapa institucionpi chinkachinankupaq rikaw, chay trabajota rika ruraykurqaku manaraq asumichkaspa seguramente tanto por ciento trabajadortam despidinanchik nispa niykurunkuña seguramente asesorkuna. Entonces ahí está, despido voluntario. Voluntario que mana ñuqaqa derechoykitaqa afectachkanichu nispa defendikunanpaq despido voluntario kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, despido voluntario. Ay, wawqichakuna panichakuna chaynam pasakuchkan llaqtanchikpi. Chaymanta rimasunchik, manam kay politicamanta rimayta munarqanichu, pero kay gobierno qallariypi kaykunata rimachaykusunchik. Chaynataq yunkapi, yunkapi siperunku riki huk camaradata, pero en realidad ha sido masacre de campesinos. Kunanja manaña riki chay punta terruku tiempopi hinañachu, kunanqa cada unopa celularnin chay fichaqa riki difícil. Denunciakuptikipas ni pipas denunciaykita chaskisuqchu kanki, manchakuymanta wakinqa ni denunciakuqpaschu, más bien más wakinqa más bien ayqichakuqku pakan pakan disimular huk lawkunaman hasta extranjerokunaman con que vidanku salvachakunankurayku, kunanqa no. Chaqaykamas militarkunaqa sumaqllatañam guerrata hina riki transmitimurqa chay yunkapi chay wañuchikuyta. Helicópteromanraq chay prensata subirachispa kaqaya kaynachkaniku estamos eliminando mandos terroristas nisparaq. Pero chaqay llaqta runakuna kikin grabakuykunku kay kay laduchallayku helicóptero corrikachachkan. Sichum chay punchaw chakraman lluqsirurqanki tarpukuq, michikuq, ya eras un eras un blanco fácil. Terrorista miki chaqay yunkapi terrorista wañurachisunki hinaptinqa niykusunki armayuqtam wañurachirqanikuqa. No hay testigo, no hay nadie, así que no pasó nada. Chaynam chay puntata pasakurqa riki, pero kunanqa ya todo el mundo tiene celular, celular miki kunanqa camarayuq. Puntataqa especial camarógrafo miki kaq, fotógrafo. Chay machulla machu camarakunata apakuykuspa chay tomana miki kaq. ¿No? Kunanqa, ¿no? Al instante, wawqillaykuna pallaykuna. Al instante. Entonces, kay yunkapi pasakusqan riki ha sido un show prácticamente. Kaqay terrorismota riki qallaykunña eliminayta ya ves taytan hina nispa. Ganakuna eso ha sido, wawqillaykuna, es político así. No ha sido chiqap chay terrorkuna tukuychu, mana, mana, mana. Ha sido un show. Chaynataq kay Patricia Benavides, paymiki Paytas denunciaykunku mama Delia Espinosa kachkan riki Colegio de Abogados de Limapi, desde la Dirección Defensa Gremial de Colegio de Abogados de Lima niykaramunku kay Patricia Benavidesqa uso ilegal del profesiontam rurachkan. Pay hinallaraq abogada kachkan cuando está suspendido su abogacía. Mana pay chayta ruranmanchu. Consejo de Ética nisqanpis chaytaqa anulamusqaku ñañanpatapas Emma Benavidespata. Pero iskayninpata kay Junta Nacional Justicia riki trabajunta kutiykachipun, puestunta kutiykachipun. Chay trabajota hinalla rurachkanku, chaytam kunan riki kay carpeta fiscal 201-2026 nisqanwan denunciachkanku. Así que kay denunciakuna mana puririnqachu, denunciallapi quedaronqa, no va a haber ningún justicia wawqillaykuna pallaykuna. No va a haber justicia. Pero allin chay denunciakuna kachkachun, chayqa denuncianakuchkankumiki ninallapaqpas, aw? Chaynataq riki kay panichan Emma Benavidespapas kachkan por enriquecimiento ilícito. Fiscalía chaynata denuncias constitucional fiscalía chay timpupi kasqan. Kunan chaykunata chiki lliw archivachichkan imatay chay fiscal yaykuruspa rurachkanku. Otro asunto, Mark Vito. Mark Vito tamiki kay juramentación ninman mama Keiko riki, divorciadoña paykuna kachkanku. Kay Mark Vitopaq hukñan warmin kachkan, incluso churichanpas kachkanñan chay warmipi. Pero kay mama Keiko invitarqa juramentación ninman congresoman chay warmichantinta y chayñataq chay parada militar nisqanmanpas. Chaypi desfileta qawarukun hinaspa chaypi seguramente parlaspa prometenakurqaku rikaw acompañawarqanki, acompañasqaykimanta ya qam yanapawanki kay gobiernopi nispa nirqa riki puestota ofrecinman kasqa kay naman kay Mark Vitoman punta qusanman. Kay mama Keikoqa mana yapakunchu, pero kay Mark Vitoqa yapakurun, mana aguantarqachu riki. Hinaspa yapakurun huk huk warmiwan. No sé, maymantaycha orden hamururqa medio raro wawqillaykuna pallaykuna porque cancilleriaqa kay Keikopa makinpimiki kachkan. Algo raro. Kay Mark Vitom tumpata rimakachachkarqa kay mama Keikopa contra disimulawlla Estados Unidosman mandarunku. Porque imataq pasakurun? Kay Mark Vito Keikowan casarakusqanrayku kachkan riki como nacionalizasqa hinaña, pero a la vez kan nacionalidad estadounidense kay Mark Vito. No sé, DNI peruano kanchu imayna chaytaqa mana investigaykurqanchu, mana yachanchikchu, pero es nacionalidad estadounidense. ¿Ah? Pero kunanqa paytas harqurunku kay Perumanta, hinatin kunanqa kachkan Estados Unidospiña. Porque pay alabakuchkarqa kunanqa mama Keiko ofreciwachku puestochata nispa, eso creo que es una venganza wawqillaykuna pallaykuna. Imapaqmi saqirarqanki nispa disimulawchalla rika wawqillaykuna panchallaykuna disimulawchalla qhariyarachin rikaw mana cuenta hukuqllata. Kunan kay Mark Vito Estados Unidospiña kachkan como cuidador de perros, alluqu, imayna chay cuidador de perros? Ari, apukuna huklawkunapiqa chay, incluso Limapipas, rinki porque La Molina, San Isidro, Surco, etcétera, etcétera. Miraflores, mana San Juan Miraflores, sino Miraflores. Chay distritokunapi riki qullqiyuqkunas pariki hasta alluqunku cuidaqpas riki kanmi. Warmanku cuidaq, niñeros, wasinku kaq empleados, hasta alluqu cuidaqpas kan. Por ejemplo, Europapi kan. Ninkutaq kay Marvitoqa estadounidense. además estudioyuq profesionniyuq. Y payqa Estados Unidospi titulunta hurqurqa mana kay Perupichu, así que valen chay titulun Estados Unidospi llamkapakunanpaq. Pero parece que chay engaño karqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perupiqa riki yo soy profesional, yo tengo mi título, yo soy empresario nispami alabakurqa. Pero kunanqa waka Estados Unidos chayarun nispas allquchataña michikuchkan. Allquta paseachin, waskachawan wataruspan. Chayna nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, ese es un poco anécdota de Mark Vitopa historian, chay kutimunqachu imaynaya, no sé. Pero kay mama Keiko kaqlla Keikoman kutisunchik. Taytanpa hiñunta seguramente taytanpa runankuna consejachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay Keikota. Taytaykim kayta ruwarqa wakta ina mana conseja sino pay yacharqa wawqillaykuna pallaykuna porque palaciopimiki wiñarqa ya cuenta qukunña señorita pues wawqillaykuna pallaykuna. Warmakunapa riki ya sunquchanmanta yuyaychan huntasqanmantaqa ya yachankuñami entonces tukuy ima rurasqanta yacharqa kay mama Keiko kayta rurarqa wakta ruwarqa seguramente parlarqa Kinyewan Keikowan kaynatam qamkunas gobernankichik nispa yachachirqa porque kikin Kinyita riki Alberto Fujimori yachachisqa paymi heredero kanqa paymi ñuqa wañukuptiy o ñuqa machuyaptiy paymi riki gobernanqa rantiypi nirqa pero Keikotañataqsi educasqa kay Vladimir Montesinos. Entonces Keiko riki Vladimir Montesinos hiñuyuq. Ya, pero igual era primera dama mamanta qhariyarachispamiki primera dama kakurqa. Así que riqsin chay mañakunata chay mala mañawan wawqillaykuna pallaykuna. Chay mala mañawan kay Keiko riki gobernayta qallaykuchkan. Mayqinta huknin mala maña. Kaqa ña denuncia kachkanña wawqillaykuna congresistakunata. Chaqayninpi huknin congresistata riki JP kaqta riki por violencia familiar hasta detenichinkuraq. Chayna chulla chullamanta congresistakunata, congresistas de la oposición, principalmente JP, chaytas wichichiyta qallaykunña. En la política nada es imposible, porque kachkan congresistakunapas con inmunidad parlamentaria. Ima chay congresista JP kaqtaqa ahí mismo chaylla chay apaykachinku denunciawan si tiene inmunidad por violencia nispami, entonces chaynapi riki anulayta otaq riki kay congresista manchachispan riki chay transfuga nisqan chaqa huk congresistaña Viviana nisqanta chaqaya congresistata rantirunña Keiko chay elección punchaw. Un congresista menos kachkan JPP. Nichkanku va achka diputadokuna, diputados de la oposición nichkan kay mama Keikos kikin a veces niñataqsi runankunata mandachkan chay congresista de la oposicionman hinaspa ofrecichkan cargota. Ñuqawan llamkay, ima ministeriotataq munanki, tenemos ministerios, viceministerios, kachkan familiayki, tenemos diferentes trabajos, áreakuna justamente chay llamkapakunapaqmi kunan despido masivo kakunqa wawqillaykuna pallaykuna de trabajadores, ¿ya? Incentivaykuspa riki ya ripukuy nispa riki ninqa. Entonces, si es voluntario a nivel nacional chayqa hasta distritokunapipas kakunqa despidokuna wawqillaykuna pallaykuna, porque funcionario público miki hasta municipionchikkunapi llamkapakuqkunapas. Asuykuspas ofrecichkan cargos públicos, ¿ah? Invitaciones personales nisqantas ruwachkan wasiyman hamuy parlasunchik panicha, principalmente los congresistas de la oposición. Wakiq congresistakuna mana munachkanchu, mana munaqtaqa ña riki pasadonta o chay problemanta quejanta yacharunkuña nispa riki ya fiscalía actuamuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. kay asumispan ima nirqataq taytay hinam gobernasaq, o sea chay mala mañanwan gobernanqa, mana chay allin mañachanwanchu. Eso se llama compra de congresistas. Chaytam kay Alberto Fujimori chaqay famoso Vladivideos, ¿ah? Chay Vladivideos imata nichkan, chaypi rantirqaku wawqillaykuna, pues llapachallan runata congresistata, periodistakunata, empresariokunata, oposición kaqkunata, hasta kayna cargopi kaqkunata, alcaldes, gobernadores regionales, todo el mundo, wawqillaykuna pallaykuna, pasarqaku chay famoso oficina del SIN y chaytañataq registrarqa riki kay Vladimiro Montesinos kaqaya, payqa runanchikñam, rantiruniñam mayta paquete paquete qullqita rika medio millón, 1 millón chay ofreceykurqa lliwchan mayta, pásate a nuestro bando. Mayta tu medio millón, kunansi chayta qallakuykunña kay mama Keiko, hinaspa invitachkanña chay diputadokunata, a los diputados de la oposición, a los senadores de la oposición, wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa kaypi kachkan denuncia al fujimorismo, ha empezado fuerte campaña para comprar diputados de oposición. Kayta denunciaykamun kay mama Mirta Vázquez. Hinaspa nichkan achka diputados la oposición ñam denunciakuchkanku fujimoristakuna rispan ofrecichkan cargos públicos paypaq y familiankunapaq. Cantidad de publicación kachkan wawqillaykuna pallaykuna diferentes medios, mana kay chullallachu, kay chullalla kaptinqa es chapachallan, ¿no? Hay varias publicaciones. ¿Ah? Porque nichkanku riku wawqillaykuna pallaykuna como diputadokuna es 50-50 prácticamente, 50 es kay renovación popular, chaynallataq fujimorismo, chay iskayninmi que la mitad. Wakiqñataqmi que aslla kaspapas Obras, JP, chay López Chao, el Casquito, paykuna huñunakurunku, es otro la mitad. Único chay solchallañam, solpi kaqkunapas nichkanña chay nietota, nieto, nieto Montesinos. Manam ñuqayku fujimoristachu kaniku, qamchiki kakunki nispami paytapas cuadrarunkuña runankuna. Atin paypas tumpata disimulachkan hinaspa riki consolachkan, ah, no se preocupen, ha sido un lapsus brutus layu nispacha nichkan. Hinaspa nichkanku riki kay diputados, manam riki kunan facillataq gobernananta dejarusaqkuchu, gobernanqa, gobernaspaqa ñuqaykupa nisqaykuman hina, igualito se viene, wawqillayku, pero chaypaqñataq claro, oposición como la mitad kachkan, hinaspa qarituchakuchkan rikaw, ojalá ama rantirachikunmankuchu kay oposición, pero huktaqa rantirunkuñaya. Huktaqa rantirunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Primera tránsfuga, Silvana Robles. Silvana Robles tariku wawqillaykuna pallaykuna rantirunku chay chaqay chay votasqan punchaw. Kunanqa imañam noticia lluqsiramun Silvana Roblesmanta? Ninriki. Ari votoywan yanapaykunim este fujimorismota, ahora soy fujimorista, ¿y qué? Imataq haykataq hukun chay Roberto Sánchezta, manam payqa jefeychu, patronnichu, nispan chayna publicación kachkan. Pero Silvana Robles allinchata wawqillaykuna, así es, eso sí es un topo de los topos, ¿ah? Campaña allinchata wawqillaykuna pallaykuna kaypi publicación kachkan, Silvana Robles respalda las marchas de JP. ¿Ah? Marchakuna kachun allin protesta maqta chatariki llaqtapaq riki beneficionpaq llamkarqa. Pero atiyman chayaron, congresoman chayaron, ¿no? Yo apoyo con mi voto, así que pasa con chaqaya kikin Rospiegos nichkan, Silvana Robles. Ya, JP man lluqsikuspayki pasakamuy ñuqayku chaskisaykiku kayman ña Fujimoristaña kay de frente, ahí está. Izquierda chikaranki, ñuqapas algún día he sido izquierda, ya, ya, ya eres de la derecha, ninakuchkankuña. Ah, esa es la política, su está, empezó la el trabajo del fujimorismo rika taytan rurasqanta hina mala mañantam ruranqa nirqan chayta ya empezó wawqillaykuna pallaykuna. Primero compra de congresistas. Machayllachu. Kaq kaypi Claudia Cisneros, un periodista riki de Lima, payriki nin oposición diputadokunatam chulla chullamanta wichichiyta qallaykunqaku mana rantichikuy munaqkunataqa nichkan. Claudia Cisneros, wawqillaykuna, un periodista limeño. Kaq kaypi kay publicación nichkan Claudia Cisneros nin kay régimen fujimoristam diputadokunata, diputado oposición tariki acusayta qallakuykunqaku. Hukninta hukta qallaykunkuña. Yaqa mayqintam qallaykunku, a ver, a ver, a ver, kay wiraquchata rikaw. Julián Pérez Mallki. Julián Pérez Mallkitami, pay JP, paymi kachkan denunciasqa por violencia familiar. Ña carceltapas riqsirunña, a pesar que es congresista. Paywan qallakuykunku, wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está Silvana Robles, paytapas rantirunkuña, chay chulla chullamanta riki. Apanqaku, pero kay Keikopaq imaynataq kay asunto? Keiko riki nin chay nakunaqa este kay kay llapa JP kaqun chaykuna denunciasun chay actúen, para eso está su poder judicial, para eso está su Junta Nacional de Justicia, para eso está su fiscalía. Chaykunata utilizachkan riki wawqillaykuna palaykuna acusanankupaq. Nichkanku cantidadmi kakuchkan kay Fujimori este kay JP pi delincuentekuna, pero kaqaya partidunpipas kachkan wawqillaykuna palaykuna. ¿Ah? Por ejemplo, diputado de Keiko Fujimori, full sentencias penales, ¿ah? Tayta Javier Alejandro Castro Ruz es diputado por Lambayeque. Sentencianqa kakuchkan men, pero payqa mana. Si eres fujimorista, ladrón kanki, sentenciasqa kanki, denunciasqa kanki, imawanpas, haykawanpas, eres santo. Pero si eres de la oposición, no, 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 ese sí es un demonio, pues, porque dijo, mana allin runami chay runa, ahí está, pues. Para eso utiliza la prensa limeña, prensa limeña, chaypi llamkan. Uy, kay políticata imaynata ruwarunqa, chay runakuna oposición dejarunqakuchu, rantirachikunqakuchu, imaynaya. Ma chayllachu kunan riki iskay kusa pasakuchkan kay palaciopi ima hukninmi yachasqanchik hina primer ministro rinan riki congresota hinaspa chaypi presentamunan plan de trabajonta hinaptin congreso ari ninqa o manam ninqa. Ari ninqa hinaptinqa primer ministro trabajanqa dejanqaku trabajananta hawka riki aw. Manam niykuptinqa chay primer ministro renunciakunan hinaspa Keiko riki huk ministrota armanan huk ministeriota, aunque sea huk iskayta cambiaykuna, huk iskayta hurquykuna, pero chay primer ministroqa ripukunan puniña. Ay chay primer ministrota riki quizá temporalmente baqachaykunqa, chaymanta qhipataq asumikunqapas, no sé cuál será el proceso, según políticamente ña, porque leyman hinaq mana chaychu, porque chay dedota bajaykunku ministrota hinaptin chayqa manañam kutiykunanpaq, mana llankupakunanpaq kasu kanñachu, pero kunanqa leyta manañam kasuchkankuñachu, chaymi nichkani riki, aw, imaynay procedimiento kanqapas, quizá qhipa punchawtaq kutiykunqapas, pero chaypaq necesita 10 votos, porque chaqa nichkanchik. Fujimorismo kachkan la mitad y oposición kachkan la mitad. Entonces, chay voto haypanankupaqsi chunka voto faltan wawqillaykuna pallaykuna. Nichkarqanchik. Primero, kay palacio pasakuchka iskay cosa nispa. Huknin cosataqa ña niruykichikña, primer ministro rinan riki palaciota hinaspan, palaciota nichkanchik, claro, palacio legislativo, palacio legislativotaqmi sutin hukninpas. Kay palacio legislativota o congresota, más riqsisqa como congreso, hinaspan chaypi presentamunan plan de trabajo. Hukninñataqmi kay mama Keiko mañakuchkan poder legislativo nisqanta. O sea, mama Keiko chay atiywan chaqayninpi rimarqanchikña kaykunata kaykunapi kaykunapi mañakuyta munachkan, hinaspam chaypi leyta riki ruwakuykuspan chaywan gobernananpaq autorizaykunqa Congreso, hinaptinqa mama Keiko riki kikillan leyta ruwakuykunqa, Congresoman rintinqachu cuentata, hinaspan gobernanqa. Entonces chaypaqpas igual faltachkan voto, wawqillaykuna, pallaykuna, porque chaytam riki nichkanña, wawqillaykuna, pallaykuna, congresistakuna, manam voto haypanqachu, manataqmi ñuqayku qusaqkuchu chay votota Keikoman chay legislananpaq, mana manam. Mana legislananpaq quptinkuñataq ima pasakunqa, gobernanqa riki decretos leywan nichkanku. Bueno, decretos leywan gobernaptin ima pasakunqa, chay proyectonta mandanqa Congresoman, Congreso arí ninqa, hinaptin funcionanqa, mana arí niptinqa hukta riki musuqmanta decreto leyta ruwamunan, allichamunan, chayna pasakunqa. Entonces mas ñuqamantaqa chay hukninchusmi allin riki, porque de frente quykunqaku chay autoridadta legislananpi, hinaspaqa leyta riki kikichallan ruwakuykun munasqanta, hinaspan munasqanta ruwakurunqa llaqtapa contranpi y chay qullqisapakuna apukunapa favorllanpi, wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está, kaypi nichkan, gobierno de Keiko necesita 10 votos nispa. 10 vototam necesitachkan chay facultades legislativas nisqan chaskinanpaq. Chayraypaq, chayraykupaq riki kay imaynata haykaynata ruraspapas kay mama Keikos rantinqa chay 10 congresistata. Chaysi ofrecinqa, chaychiki kaypi denuncia kachkan a través de Mirta Vázquez. Chulla chullata ofrecichkanña, pasakami ñuqaman, te voy a dar, ministerio quieres, viceministerio quieres, algún trabajo, familiaykipaq, papaykipaq, mamaykipaq, qosaykipaq, algún trabajito, algún ministerio, porque cantidad puestos kakuchkan riki a nivel nacional, wawqillaykuna, pallaykuna, chay ODP nisqankunapi, pues, cantidad de ODP wawqillaykuna, pallaykuna a nivel nacional. ¿Ah? Chaypi chay qosanpas, ayllunpas, wawanpas, churinpas, pipas trabajapakunqa tranquilito nomás. Empresas, ¿ah? Uf. Entonces, chayna pasakuchkan. Qhawachkasunchiki funcionarunqachu chay mama Keikopa chay ruraynin, chay oposición rantirachikunqachu, imaynaya fuertechu karunqaku, imaynaya, eso depende también wawqillaykuna, pallaykuna. Rantispa rantirachikunqaku, mana chayqa manataqchiki. Chayñataq riki kay hayninpa manachun kay wiraquchata hapirurqaku, paymi armayuq kasqa, quería hacer atentado nispa wawqillaykuna, pallaykuna, en realidad era suboficial del ejército, función de seguridad. Seguridad ninkuta ima chay pantarurqaku, pantarusqaku, manataqchik sumaqtachaqchu identificakurqa, qharillañataqchiki pay seguridad kakurqa riki. Policiakuna tapuptin qamqa ima runataq kanki, intervenirunku armayuqta, hinaspan riki hasta namanraq, hasta comisariamanraq aparunkupas. Pero ña riki identificacionninta chaqay qhawarunku, ña ha sido un cumplía función de seguridad. Ejército mandarqa qamya chay seguridadta ruramuy nispa, manachu sumaqtachu credencialninta ruwanakuraku, no sé imayna, porque pantanakuruspanku chay deteninakusqaku, chayta riki atentadotam Keikoman ruwayta munarqaku nispa, imataya chay pinsarqakupas, aw? No les ha funcionado, wawqillayku, no les ha funcionado el falso atentado. Falso atentado nichkani porque en realidad mana atentadochu kasqaqa, chaqa nichkanchik, pay kasqa suboficial de las Fuerzas Armadas, chay desfile punchaw riki como seguridad pay lluqsisqa de parte del ejército. Porque ejército chay desfileman rinan karqa, chayta riki disimulado qawanan karqa. Pantanakuruspanku deteninakusqakurqa. Chayñataq César Acuña, Acuñapas wawqillaykuna, pallaykuna, Poder Judicial se sentenciaykun riki Huk wata chayna suqta killa prisión suspendida wawqillaykuna pallaykuna ima castigoñay chayqa sentenciasqasá prisionpi tiyananpaqsá pero suspendisqasá. Chay ninanqa ima ninanmi? Bueno, eres sentenciado, tienes prisión, pero está suspendido ninanqa wasillaykipi tiyakamuy, ari sentenciasqam kachkanki ninanmi. Imaña ima sentenciañay chayqa? Huk wata suqta killallapaq chay riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay sirvinqa manaña qhipata campaña ruwananpaq porque ya va a tener su antecedente penal como antecedentellaña chay kanqa. Pero prisión suspendida para mí una burla wawqillaykuna pallaykuna de la justicia. Imaynam chay prisión suspendidakunapas kanqa. Chayninataq kay Ollanta Humala ña wasinman ripukunña warmintapas kacharinqakuñas warminpas presentakurunñas ñuqapas hina chay asuntollawanmi kachkani nispa chaymanta Keiko imanintaq Keiko Kagaya nin arí ñuqatapas riki chay qullqikunata lavado activota ruwarunki nispam acusawaraku hinaptin casoyqa kunan archivasqaña kachkan gracias a Tribunal Constitucional. Por lo tanto, paypas iguallamiki, entonces estamos en el mismo caso, así que no hay ni un problema, nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Incluso saludaykunqa allinmi, saludaykuni tayta Ollantata, kunan ñiki ña wasinpiña tiyakuchkan. Ha sido el mismo caso que yo, yanqamanta riki qullqitam lavado activota ruwanki nispa chay campañapi qullqi gastasqaykuta riki acusawanku, chaymanta pay carcelpi tiyarqa, ñuqapas tiyarqani, ari paypas tiyarqam tiyaytaqa riki, pero prisión preventivawan mana riki sentenciawanchu. Y kunan chay riki kachkan archivasqa caso Keikopaqqa y chay archivasqanwanmi kay Ollantapas mañakurqa. Imaynama ñuqata chay asuntollawan uchkupi tiyachiwankichik, Keikotañataq kachaykunkichik, como awqa hina karqa, ahí está pues. Kunan paskanakurunkuña por lavado de activos. Ha sido una burla también kay justicia wawqillaykuna, justicia burla. Chayñataq riki ripuchakunanchikpaq paqarin riki mas temakunamanta kay hinalla kay ruwananchik kachkan. Toledopas mañakuchkanta, Toledopas ña warmichan riki mañakaramunña ayllunsi wañukunman karqa, chay pampanakunankupaq riki mañakuchkan kachaykapullawaychikñayá nispa chaytapas Keiko nichkan evaluasunchik nispa, pero Toledopañataq kachkan riki huk asunto riki aw kachaykachinqachu imayna evaluasunchik nispallas nin chaymanta. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ya son 9:25 ari tardeyaykurqanchik tumpachata y kaqaya ruraypipas tardeyaykunchiktaq único transmisión radiollapiña imaynay kachkan. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna ya nos vamos, ya nos vamos paqariñacha kutiriykamuchkasunchik willakuykunata qhiperikuykuspa kachkaraq manaraq tukunchikraqchu. Alza de presionmanta rimayta manaraq tukuchkanchikraqchu, así que paqarinkuna chayta tukupachkasunchik. Horam ganarullawanchik. Ripukullani wawqillaykuna pallaykuna pasakullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.